Baik. Tuh mama tuh ngapain tuh? Cilut. Ngeri banget. Iya. Oh, Dede udah bawa onyek. Tadi usianya diambil di Ya Allah. Wow. Loh, bapak itu. Kita lagi di pantai. Pantai. Nenek, sini dong. Kaki Asal ganti ya. Dede. Dede. Baik. Dia begadang soalnya, En. Mau jajan belum? Ipan udah siap depan gorengan. Oh ya yang ini. Udah budi di. Dan ada ditinggal dan ayah ditinggal bukan sebagai hewan baru tingkat. Ada yang nungguin ajan mah. Keju paling keju. Iya. Keju. Keju. Anak RML lagi masih bisa nih kalau dokumentasi. Au. Dede. Hihi. Itu mukanya kurang lebar. ikut. Dede. Hei. Dede makan bolen. Karena katanya nggak laku. Jadinya Dede makan Dede. Bisa huruf R dia. Dede. Bak jiju. Ketabrak. Lagi dikasih. Dede mama apa Dede? Ayo apa? Ayo. Gimana ya tadi ya? Dede. Itu kalau nggak di kamar. Bang Dede. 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 Nenek tuh. Dede. Dede mamam. Lebih menarik. Dede Adel. Itu. Aku mau deket sini.